Сывӕллоны бӕллицтӕ царды ӕрцыдысты. Тугъанты Махарбеджы номыл музейы байгом ис Дзиуаты Земфирӕйы хиконд куклаты равдыст. Уӕвгӕ дзы ӕрмӕст йӕ къухӕй конд дзаумӕттӕ не сты, фӕлӕ ма йӕ ахуырдзауты куклатӕ дӕр. Бирӕ чызджытӕн сӕ фӕндтӕ сӕ къухы бафтыдысты, сахуыр сты куклатӕ аразын ӕмӕ ма сӕ адӕмӕн дӕр фенын кодтой. Равдыст ахӕсдзӕн фынддӕсӕм январмӕ. Куклаты дунейы уыди нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ дӕр. Эфирӕй кӕддӕр йӕ нана сахуыр кодта хиконд куклатӕ аразын. Уыдысты хуымӕтӕг, арӕзтой сӕ хъӕдыл, хъуымацӕй ӕмӕ нымӕттагӕй. Йӕ нана йын цы зонындзинӕдтӕ радта, уыдон арф фӕд ныууагътой йӕ царды, йӕ фидӕн ын сбӕрӕг кодтой. Ныр йӕ ном айхъуыст канд республикӕйыл нӕ, фӕлӕ ма суанг дунейыл дӕр. Йӕ куклатӕ йын фенӕн ис алыхуызон коллекциты. Фӕстаг азты та йӕ бафӕндыд Дзӕуджыхъӕуы хиконд куклаты скъола байгом кӕнын ӕмӕ кӕстӕрты ацы дӕсныйадыл ахуыр кӕнын. Мӕхӕдӕг дӕр ну уарзын нывгӕнын ӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕ тынг уарзынц. И мӕ мӕнӕ Земфирӕйы скъолайы тыххӕй куы базыдтам, уӕд ардӕм ӕрбацыдыстӕм, мӕнӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Я вот алкӕмӕн дӕр ӕй фӕзӕгъын, цӕмӕй ардӕм цӕуой, чи уарзы къухӕй цыдӕртӕ аразын, уый мӕ уый тыххӕй мӕ мӕ зӕрдӕ райы, ацы скъоламӕ кӕй цӕуӕм, уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕн. Мӕ сывӕллӕттӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ куыд вӕййы нӕ бон, афтӕ ӕрбацӕуӕм алы хатт дӕр. Скъолайы ахуыр кӕнынц куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Алкӕй бон дӕр у ӕрбацӕуын, ифтонг сты ӕппӕт ӕрмӕджытӕй ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ Земфирӕ йӕхӕдӕг бакуыста техникӕ ӕмӕ технологитыл. Уымӕ гӕсгӕ скъолайы се ргом фылдӕр здахынц керамикӕ ӕмӕ йӕхӕдӕг чи ныхъхъӕбӕр вӕййы, ахӕм пластикмӕ. Куы рбацыдтӕн мӕ мадимӕ, уӕд мӕ мӕ хоимӕ, уӕд мын фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ мӕ хоимӕ байдтон кусын. Байдтон кусын мӕ скодтон бирӕ куклатӕ мӕ выставкӕ дӕр дӕр мын уыдысты. Кусынц канд национ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг куклатӕ аразыныл дӕр. Иу кукла саразынӕн бахъӕуы дыууӕ-ӕртӕ мӕйы. Не скъола кусы афӕдзы, ну, афӕдз. Афӕдз куы фӕци, уӕд скодтам равдыст. Раздӕр дзы хъавыдтӕн сӕмбырд кӕнын горӕты иуылдӕр куклатӕ чи аразы, уыдоны. Фӕлӕ афтӕ рауади, ӕмӕ кӕмӕндӕр йӕ кукла, йӕ куклатӕ ӕндӕр равдысты уыдысты, чидӕр не скодта, рӕстӕг ын нӕ фӕци. Афтӕ рауадис равдыст ӕрмӕстдӕр не скъолайы куклатимӕ. Не скъолайы ахуыр кӕнынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕр карӕн адӕм. Стӕй бирӕтӕ ӕрбацӕуынц ӕнӕхъӕн бинонтимӕ. Скъолайыл цӕуы афӕдз. Сӕ фыццаг гуырӕнбон сӕ бафӕндыд равдысты хуызы сбӕрӕг кӕнын. Сарӕзтой йӕ Тугъанты Махарбеджы номыл музейы. Цӕхӕркалгӕ рӕсугъд куклатӕ рӕвдауынц адӕмы цӕст ӕмӕ сын хӕссынц циндзинад. Сфӕлыстой сӕ диссаджы дзаумӕтты, срӕсугъд сӕ кодтой алыхуызон нывтӕй. Ацы куклатӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд техникӕйы ӕххуысӕй, уымӕ гӕсгӕ сты музей равдисыны аккаг. Музеймӕ куклатӕм бакӕсынмӕ ӕрбацӕуынц стырӕй-чысылӕй. Кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты, ахӕм адӕймаг нӕй. Алкӕй дӕр бафӕнды ацы диссаджы куклатӕм бандзӕвын, къухӕй сӕ басгарын. Фӕлӕ йӕ ӕмбарынц, ацы аивадон хӕзнатӕ хъазынӕн кӕй не сты, уый. Сты рӕсугъддзинады ӕмӕ цавӕрдӕр алӕмӕты диссаджы ӕвдисӕнтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.